Af hverju leitar hiti alltaf upp? Af hverju finn ég fyrir hitanum hér en ekki hér? Það vegna þess að sameindir, þegar það hitna, þá eykst hraðir inn í sameindunum. Það eru rafeindir sem að snúast inn í sameindum, inn í frumeindum. Og þegar það fara að snúast hraðar, þá ítaðar hvort annar frá. Soltið eins og við tökum bara hópa fólki eða úlingum sem eru standa saman, allir standa upp í hvern annan. Þá var þetta standan sig þétt saman. En ef allir fara að hreyfa sig, tölunum allir fara að dansa, þá ítast allir fráhverðurum og hópurinn tekur meira pláss. Sama gera sameindir þegar það hitna. Og frumeindir. Í loftinu dreifast þar þá meira. Þá eru í raun færri sameindir í sama rými og þá verður það léttara. Eðlisléttara. Eðlismassin minkar af því að rúmmálið eykst. Massin í raun sá sami. Þetta eru jafnmarga sameindir að taka bara meira pláss. Þá eðlismassin minni og þá síga þær upp. Þetta líka ástæðan fyrir því að opnar eru yfirleitt staðsendur undir glugga. Það af því að loftið leitar upp, hitar þá kaldaloftið sem kemur inn gluggan, berða með sér upp, svo kólnar þetta aftur rólega, sígur niður aftur hinum megin og svo ástu aftur tilbaka af því að það vantar loft hér af því að það að stíga upp og svo lokar pínur kaldaloftið, það lokast pín inn í þetta við gluggan. Þannig að við erum að nýta okkur þetta að heitt loft fer upp reglulega. Og ástæðan eins og ég sagði, af því að þetta þenst út. Varmi eða hiti hefur þannig áhrif á eðlismassa. Þegar þeirra hlutir hitna, þetta á ekki bara við loft, þetta tók líka við fasta hluti. Þegar þeir hitna þá stækka þeir, þá taka þeir meira rúmmál og þá minkar eðlismassi því að sami massi í raun að dreifast á stærra svæði.